búin að fylgjast með þremur frábærum íþróttakonum undirbúa sig fyrir Íslandsmóti í fitness. Þetta hefur verið mjög skemmtilegu tími og það hefur verið gaman að sjá svona hvernig þær undirbúa sig á sinn máta hver og ein. Nú eru þær svolítið ólíkar en náttúrulega er að keppa í sömu grein og þess vegna höfum við séð mismunandi hluti, hvernig þær æfa og hvernig þær undirbúa sig. Á föstudaginn langa munum við síðan fylgjast með og við munum taka upp og sjá svona hvernig þeim mun vegna og við munum pósta því inn á internetið eins fljótt og auðið er, vonandi bara nokkrum klukkutímum eftir mótið, þannig að það er að gera fylgjast með og sjá svona hvernig stelpunum vegnar. Annars hefur þetta verið frábær tími fram að þessu og það er ekkert annað að segja á þessum tímapunkti en að við óskum stelpunum bara góðs gengis sem og öðrum keppendum sem að er að koma á þetta mót og vonandi verður móti bara frábært fyrir alla. Sko, lendi hérna að fá einhverja til þessi skít í mig síðust bara á versta tíma. Þess að bara laðast hann í rúmi á föstudagsmorgni með beinverki og hálsbólgu og eyrnaverk og allan pakkan. Ég ætla tíma hjá læknirinn mínum og grannja á pensilinn til þess að síðustu 12 vikur eru ekki bara ónýtar. Og svo byrja svona hægt og bítandi að lagast og ég er allt hennur í dag og ég sé enda kvefuð og svona hálsbítinn. En ég ætla að keppi, ég var ekkert rosalega bjartsýn helgina, en ég keppi. Það hefur náttúrulega alltaf áhrif að vera lasin og hérna líka með getur vökvast við það. Þannig ég ætla að vona að ég ná að hreinsa vatni vel út þannig að ég verð ekki vöku á suði. Verð eins og barba pabbi. Og það er næstu vika í mót og ég hef aldrei verið svona lág í 40% áður þannig að þetta er bara ákveðin sigur út af fyrir sig. Það er komið þetta látt og ég bjóst ekki við að fara miklu neðar heldur en á mótinni í Ameríku, en mér tókst það. Og ég er mjög spennt að sjá hvernig það mun koma til með að líta út á sviðinu. Nú er ég búin að vera í kolvetnissvelti og það þýðir að maður er svolítið svona, þú veist, vöðvarnir eins og blaðra og maður er svolítið búin að vera svona tæma og er búin að fletjast út svona svolítið allt loft farið úr þeim. Og nú er ég að byrja að sérst hlaða bara með kolvetnum, matræði mitt og þurrka mig, hætt að drekka vatnið. Þannig að þegar ég eftir svona þenjast svolítið vel út og ég er mjög spennt að sjá. Ég verður örugglega bara í speglinum og halda mig fresta á morgun að gá hvað er að gerast og fylgjast með. En já, ég vona að ég bara sé að fara að slá allan á mitt eigi með hvað var það skurð og lúk. Sko, í sambandi við skurðurleira þá hérna, jú, það gengur þess að vera. Ég er komin alveg vel neður í fylgjastu og ég heldur að vera fylgtari ef einhver skilir það. Fylgtari eldur en ég var að síðasta móti og það var svona mitt mótmið. Þannig að ég bara einbyggnum er að koma eins flott og ég get. Og svo eiginlega bara með hverju pallinu sem að ég hef átt þá er neginn fyrst mér skrokkur minn mótast sem ekki nei, betur, svona, kunnilega og flottir. Þannig að þið verður bara að koma og sjá til að sjá afrýstaðum.